Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Anak muda zaman sekarang, bener kalau kata Bung Pehung, negara kita nggak akan kehabisan generasi. Tapi generasi kita krisis sopan santun. Overdose sih lu pada. Percuma dong ijazah SMK kalau cuma jadi kuli bangunan. Dia pikir kita anak muda nggak berpendidikan kali. Dasar manusia setengah kurcaci. Wah kakak. Assalamualaikum, permisi. Sepada, apakah ada rumah di dalam orang? Waalaikumsalam. Tak tunggu dari tadi. Udah lama nggak kelihatan, makin jelek aja. Ternyata kamu pun. Bisa aja, Parno. Ya wis, ayo masuk. Ayo, Pak. Kepriben, Pak? Sudah siap wis anak yang mau kerja ke luar negeri? Ya sudah dong. Tadi siang sudah saya sampaikan sebagaimana mestinya. Tapi anaknya sehat kan, Pak? Ya jelas, sehat lah. Kalau sakit mah ngapain kerja? Bagus kalau begitu. Oh iya, memang kerjanya opo di Malaysia? Oh, kerja di restoran mewah bintang 7, Pak. Wah, adalah gede dong gajinya. Bukan gede lagi, Pak, tapi besar. Bisa 5 kali lipat dengan gaji di sini. Gak sia-sia saya punya teman kayak kamu, Pur. Oh iya, saya kesini mau minta uang buat ngurus-ngurus pasportnya, biar besok wis langsung berangkat. Kalau itu sudah saya siapkan. Pokoknya tenang aja, semuanya rebes. Ngomong-ngomong, Pak Pur kerja di Malaysia juga? Kalau saya mah kerja di Malaysia juga, di Indonesia juga. Wah, hebat dong. Ajak nyong, iso kali. Dapat tahu jodoh saya ada di Malaysia. Gampang itu, Mak. Pokoknya kalau ada yang mau kerja di luar negeri, hubungi saya aja ya, Pak. Ya gampang itu. Ya wis, ini uang untuk urus pasportnya. Saya terima ya. Ya iyalah, masa saya yang terima? Ya udah kalau begitu saya mau urus pasportnya dulu ya. Loh, nggak minum dulu? Tadinya saya mau minum, tapi bapak nggak nyediain minuman. Ya udah nanti aja deh, saya beli di jalan. Walah, ora eling nyong, terlalu bersemangat nyong sampai lupa. Yowes kalau begitu ya Pak, saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener kan Pak, kerja di restoran bintang 7? Yo bener lah, wong temen bapaknya yang bilang. Katanya kerjanya enak, gajinya bisa 5 kali lipat. Wah, bisa cepet kaya dong. Yo jelas dong. Oh iya, uang pelicinmu sudah tak terima ya, Cup. Iya pakai. Sing penting kerja yang bener yo. Jangan malu-maluin nama baik nyong, oke? Siap pakai. Kira-kira masih banyak ora temen-temen kamu yang masih nganggur? Oke Pak, tapi nih jauh-jauh. Wis kie ora kabare maning. Oh ya wis, nanti bapaknya sendiri deh tak cari. Soalnya teman bapaknya masih butuh banyak tenaga kerja. Siap bapaknya. Bapaknya juga jangan kawin maning ya. Jangan macem-macem di rumah, oke? Wah, itu teman bapaknya wis teka. Priwe, ready ora? Yo ready lah. Yo wis, naik sana. Kerja yang bener yo. Jangan macem-macem di negara orang. Siap pakai. Yo wis, Cup, jaga nama baik nyong ya. Kerja yang bener biar iso naikin bapakmu haji. Yo wis berangkat. Jagain anakku ya Pur. Siap no, yo wis tak berangkat yo. Semoga aja kamu jadi anak kebanggaan bapaknya. Hati-hati di negeri orang ya toh. Dadah Mang Bodan, Mantolai. Buset, siapa itu Don? Si Anu itu, anaknya Eri Parno, Lai, yang dulu jagain kandang ayam kita. Si Yanto, mau kemana itu dia pada? Biasa, anak muda sekarang kan kalau kagak healing, otaknya stres, Lai. Buset, bukannya stres dulu, baru healing gitu? Ya intinya mah, buat pamer status WA doang padahal. Biar dikata keren gitu. Wah, kebetulan ono Goden dan Tolai. Ono anak lu mau kemana, No? Keluar negeri lah, kerja. Tahu lah, sombong amat. Emang kerjaan di negara kita udah habis apa? Habis ya ora, cuman aja kudu punya orang dalam dan duit yang banyak. Terus anak lu kerja di luar negeri kagak pakai nyogok itu? Ya enggak lah, wong aku orang dalam nih. Oh iya, anakmu sudah kerja belum? Dan Lai, mumpung masih ono lowongannya nih. Mata lu, anak gua baru masuk SD. Lagian kagak gua kasih dia kerja di luar negeri. Ngapain kerja jauh-jauh kalau duit di negara kita masih banyak? Dan Gordon, banyak sih banyak, tapi kan udah habis dikorupsiin mulu. Ya setidaknya berjuang di negara sendiri lebih bagus lah daripada berkontribusi untuk negara lain. Karena gue cetek juga otak lu. Bodoh amat ah. Kalau anakmu kepriben Lai. Anak gue juga baru masuk SD, No. Anak gue mau gue masukin tentara ntar biar bisa berkontribusi buat negara. Tuh, lu aja kagak mau kalau anak lu kerja di luar negeri ayo. Ya kan kalau beneran masuk tentara, kalau kagak mah kagak mengapa kerja di luar, Den. Ya udah sama berarti. Aw ah, mau nurut mulu lu. Huh. Ya udah ah, lanjut patroli ayo. Gas. Buset dah. Ternyata orang Bekasi ada yang pernah kerja di Kamboja. Yang meninggal terus pas dicek ginjalnya pada hilang ya, Mang. Gara-gara jadi admin slot itu dia, Mang. Iya, Meng. Dia awalnya diiming-imingi kerja di restoran Malaysia. Taunya ditaruh ke Kamboja. Tapi gue heran ya, bisa agak ketahuan begitu sama negara. Itu kan masuknya penyelundupan orang. Ini mah udah mainan oknum-oknum imigrasi, wer. Kagak mungkin dia kagak tahu rakyatnya keluar tanpa surat-surat. Kecuali dia bikin perahu sendiri kali, dayung sendiri ke negara orang lain. Ya juga ya. Tapi kok bisa pada hilang ya ginjalnya? Ya dijual lah. Bibir lu juga kalau laki dijual, gue mau jual, wer. Buset dah, bibir gue mah kagak ternilai harganya, Ing. Lagian siapa yang mau beli bibir ngample begitu? Tapi gue bingung ya. Bingung apa, Mang? Bibir Adoir kok bisa gede begitu ya? Buset, apa jadi bibir gue dibahas? Udah kembali ke laptop. Gue bingung ya, emang di negara kita udah habis kerjaan ya? Lu kan tahu, Mang, di negara kita nyari kerja udah kayak nyari perawan di barisan janda. Wah, iya itu susah itu. Gue aja bingung sama cewek sekarang. Mana yang janda, mana yang perawan. Kek. Buset dah, kenapa jadi bahas janda lu? Nah, iki para pengangguran kelas kakap. Hei anak muda, mau pada kerja ora? Buset, lu mau nawarin kerja apa ngatain? Yo nawarin kerja sembari ngatain lah, biar kalian termotivasi. Termotivasi muka bapak Arno kayak terasi. Termotivasi kagak, yang ada emosi saya. Yo makane jangan dibawa emosi toh. Gimana toing? Pada mau ora kerja di luar negeri? Mumpung saya yang jadi orang dalam nih. Coba itu orang dalam nyogok berapa teh? Hus, jangan bilang nyogok dong. Bilang aja uang rokok iye. Ya udah terserah lu aja deh. Berapa emang uang rokoknya kira-kira? 3.000 ae, ora ake-ake. Keluar negeri nyogok 3 juta, pulang-pulang ginjal hilang, rugi bandar pak. Sembarangan. Memangnya saya menawarkan kalian jadi admin slot apa? Uang saya ngajak kalian kerja di restoran bintang 7 kok di Malaysia. Mana buktinya coba kalau emang beneran kerja di restoran? Uang saya dikasih tahu langsung kok dari teman saya. Katanya kerjanya enak, gajinya gede, bisa 5 kali lipat. Itu kan cuma katanya. Kalau nyatanya jadi admin slot gimana yo? Ah, nggak mungkin. Lah wong teman SD saya kok yang bilang. Jadi saya lebih percaya teman SD saya ketimbang sama kalian. Udah pak, yang danta-danta aja. Kalau mau nyaloin, bocah sini masih pada mau berjuang nyari kerja di negara ini, walaupun susah. Ya wes, kalau emang mau naik iye, tapi nggak usah nakut-nakutin saya juga lah. Soalnya anak saya sudah berangkat tadi pagi. Buset, beneran berangkat, Ing? Ya udah terserah lu aja pak. Semoga aja ucapan lu beneran, biar bisa buktiin ke orang-orang kalau lu beneran calo amanah. Ya bener lah. Wes lah, tak cari orang maning biar iso kerja di luar negeri. Dasar SDM rendah. Susu kali SDM. SGM itu mah. Mang, daripada di sini kagak mengapain, mending bantuin saya yuk. Kemana, Meng? Udah aja yang ikut, pasti kenyang lu. Pas banget, gue lagi lapar. Ayo deh, gue juga lapar ini. Ya udah, kalau begitu.